Cä yɛ ner yɛn nɛy rɛn naath gua̱thni diaal ɛn ta̱yɛ thi̱n bä yɛ jiök wec nuɔɔrä min gɔaa. Min go̱o̱rä bä la̱t yɛ kä bia liɛŋ. Ɛ ɣän ruacdä mɛmɛ go̱o̱rä ɛn ɣöö bɛ la̱t muɔ̱th i̱ ca̱ri kä kumɛ. In pay kuany ni Tuut Gatluaak. Min dee lät yi Tuut Gatluaak. Cäŋ ëëdan ŋɛ 97 mëë ci wur mi cɔal i̱ Manut Bol mëë cɛ ben kä Thudan. Manut Bol ɛ ni ɛn ben kä Mathar cuɔ no̱o̱ŋ ɛ gari jaani. Cukɛ bä jiäk kɛnɛ wur mi cɔal i̱ Riäw Macar. Te Arɔk Thɔn Arɔk thi̱n, te Kirbinɛ thi̱n, te Kawai Makuei thi̱n. Cu ja̱a̱n diaal cu lɔcdiɛn tɛɛk kɛ ɣöö la dhim ca gatdiɛn. Mɔmɔ nim raar ba wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Cɛ ben dhɔr in la cɔal i̱ Thudan. Cäŋ ëëdan cuɔ naŋ cukɛ wä jiäk kɛnɛ Jɔc Kɔŋɔr Arɔp. Baat Jɔc Kɔŋɔr Arɔp cuɛ naŋ cuɛ nööŋ wur mi cɔal i̱ Umer Bicir. Kä Gäthär Jomori. Cäŋ ëëdan cu Thudani diaal cu lɔcdiɛn tɛɛth. Ɛn ɣöö a thuɔɔl raan kä Thudan. Kä Dɛŋka Tuay cɛ ben Thudan. Thilɛ ram mi kekɛ jiɛ cukɛ jiäk kɛnɛ Turabi. Dhiaat ɣöö ɛ ŋäär kuurɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛn täämɛ min dee wulɛ thiec ji̱ Tuut Gatluaak. Mi jiɛ yɛn ɛn duɔ̱ɔ̱ny ja̱a̱ni mi naan in thiec ciö. Kä ba nööny ji̱n ɣöö Rumbek bia bi jiɛ yɛn ɛ jɛ. Guɛcä jɛ mä ɛ Kuoth ɛn inan in go̱o̱ri kä jɛ min dee jiɛ yɛn ɛ jɛ. Kä Kuoth inan in ci wur inan in cɔal i̱ Malith Dɛŋ Ga̱a̱y. Cɛ ca thok duëël nuäärä. Kä ɛn täämɛ tɛ wi̱c Junub. Kekɛ mi jiäk kɛnɛ Salva Kiir. Kä ɛn inan duŋ tɛ thok duëël tɔ̱diɛn. Cäŋ cikɛ jiäk kɛnɛ Kiir wi̱c. Guɛcä jɛ ɛn walɛ ciɛ dee bɛ kuay Riɛk Ga̱a̱y. Yɛn ɛ rɛɛ kɔn i̱ cop kä thulthä wec. Kä Malith ɛn walɛ. Mi canɛ jakä ram mi gɔaa. Ɛ ruun derɛ gaat Junub diaal. Dee kɛ lär kä duɔ̱ɔ̱r. Kä ɛn ca̱r la lär ɛ nɛy rin kɔn i̱ cop kä ɣöö cäär kɛ kui̱ wec. Ɛ ɣän dee jiö ɛn ɣöö mëë ca lär kä jɛ. Ɛ gari gaan wäär tëë ca go̱o̱r ɛ kɛn ɛn ɣöö la dhim ba tëk in tëk kɛ jɛ. Bi kumɛ mi mɔ kumɛ wec bɛ ŋa̱c. Kɛ ɣöö cäŋ ëë duŋ nhak kɛ jɛ duɔth guëër derɛ nööŋ Salva Kiir. Lakin mi bä la riɛ yɛn gaat nuɔɔrä. Tin kɔn in yɛn i̱ cia cop nhial. Kä cia thok duëël mi cɔal i̱ nuäär. Cia cäär kɛ kui̱dɛ. Cäŋ ëëdan Tuut Gatluaak ŋäci jɛ ɛn ɣöö Salva Kiir cuɛ jiɛɛn cuɛ wä dhɔr Gatdɛ Dɛ̈ɛ̈ŋ. Kä Mayɔm jälkɛ kɛɛl kɛnɛ wur mi cɔal i̱ Go̱o̱ny Biliɛw. Jälkɛ kɛɛl kɛnɛ Gatduëël Nyakuay. Cäŋ ëëdan cuɛ gari diaal tëë kulɛ nuääri. Cuɛ kä wä jiök canɛ bi wä luaak puk kä kɛɛl. Mëë ca jiök Gatdɛ̈ɛ̈ŋ wä luaak bi rɔ wä buk kɛ pɔw. Cɛ kä jiök mi tɛkɛ ram mi go̱o̱r puɔk kä Gatdɛ̈ɛ̈ŋ bɛ lɛ ben kɛ duɔ̱ɔ̱pdɛ. Ɛ ɣän min dee la̱t ji̱. Kɛ ɣöö wec ɛmɛ run banɛ ba̱ny piny banɛ ba̱ny gaat kɔn. Lakin ba lɔ la̱th kä ta̱a̱ riɛkdun. Ɛn ɣöö cäŋ ëëdan a thuɔɔl. Wut ɛmɔ wut nuɔ̱ɔ̱rä kä Junub Thudan. Mi lo̱k Salva Kiir ɛ kɛ ɣöö ca ga̱r kä ɣöö nuɔ̱ɔ̱r. Lakin kä yɛn nɛy rin kɔn tin derɛ ciötdun ka̱p nhial kɛ wec nuɔ̱ɔ̱rä. Kä ɣöö cäŋ ëëdan Manut Bol mëë cɛ thil raar kä ŋa̱cnɛ jɛ ɛn ɣöö cɔwkɛ ca kɛ kɔk kä England. Kɛn thi̱n mäni ɛn walɛ mëë nööŋ kɛ ri̱ŋdɛ cäŋ ëë ca moc ni jɛ ka̱a̱t di̱t. Lakin kɛ ɣöö go̱o̱r ja̱a̱ŋɛ ɛn ɣöö ba la̱t ɛ Manut Bol. Cäŋ ëëdan ca wä kuny muun ja̱a̱ni cäŋ ëë nööŋ kɛ jɛ cuɔ thäk bɛ luɔc ja̱a̱n diaal. Ɛ ɣän ni yɛn nɛy rin kɔn i̱ com nhial. Mi ci lɔcdun tëëkɛ wei ɛn ɣöö mi tɛkɛ ram mi la dhim. Mi ci jɔɔy mi dee la raan wec la cuŋ nɛy diaal kɛ min ba lɛr kä jɛ. Cäŋ ëëdan ɛ yapɛ nɛn ɛ Kawaay kä Kɔrtum. Cu i̱ nyuɔɔr kä mi yalä downtown. Cu i̱ jiö ji̱n yɛn ɛ nɛy da̱ŋ bärɔw. Bia la bia kɛ thiaŋ bia bi nyuur ɛn wanɛ mɛ. Ba̱a̱r mi bia math bɛ yɔr piny. Cɛ wen täämɛ. Duŋ ɛ ji̱n wuth wä duëël a. Dee lɔ jɛ tɛɛth ɛlɔ̱ŋ go̱o̱r min dee lër kä ji̱. Dee wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw derɛ ŋa̱c. Lakin kɛ ɣöö wi̱ri naan ɛ wuth wä duëël nuɔ̱ɔ̱rä. Cäŋɛ ni in ni ɛn in ya kuany ɛ Gargaay a thaar. Kä wilaya Jɔŋlei. Go̱o̱r ɛn ɣöö kɔ Nuɔ̱ɔ̱r community. Deni nyuur ɛn ɣöö la dhim. Wi̱rin cɔal i̱ Malith Dɛ̈ɛ̈ŋ. La dhim. Deni ɛ go̱o̱r määrun. Dee nuɔ̱ɔ̱ri dee jɛ lɛr kä duɔ̱ɔ̱r. Ɛ ɣän yɛn ɛ in naath. Bia cieŋ kɛ ɣöö la dhim. Ma ta̱nɛ gɔɔy mi canɛ ŋa̱c. Mi dee kɔn lɛr kä ma thuɔ̱ɔ̱. Banɛ cuɔ̱ŋ thi̱n kɔn diaal. Ɛn walɛ cieŋ ɛn ɛ dho̱r nɛɛni ɣɔ̱kiɛn. Kä South Sudan mi ci tekɛ run ti 21 kuäärä. Duŋ ɛ gat ja̱a̱ni mëëdan. Ɛn täämɛ dee te kä England. Dee te kä New York. Dee te kä Paris. Dee te kä Hong Kong. Ɛn ni wa ja̱a̱ŋ ŋi̱eecni kɛ kuäär kä Yaban. Kä Malith inan dee kulɛ lär kä ŋu. Duŋ tɛth thuk duëël yɛn. Ɛ ɣän ji̱n Tuut Gatluak. Nɛnɛ cä nɛn jɛ cäŋ i̱ no̱o̱ŋ ji̱ yaŋ. Ɛn Malith cɛ dee wä thöp ni adiɛ. La dhim derɛ no̱o̱n ɛ wei mɛ cɔal i̱ Junub Thudan. Duɔ̱ɔ̱r ni a thuɔl wut. Ëë mɔ wut Ithiopia. Cäŋ ëë cuɔ lar kä Gɛthi Rathɛ. Ɛ yiëë kuäär mi ci ben wi̱c. La thöp a diɛ ma gɔaa bɛ ka̱m buny. Ɛn ɣöö na dhaman ɛ te Italian kä thiëëmaar tɛkɛ a thuɔl wur mi mɔ wur Gambela kä Ithiopia. Cu Ithiopia cuɛ rɔ liak. Gat inan in ci nɛy diaal leny kä kuurɛ. Cäŋ ëë jiäkä jɛ Ithiopia. Jiäkä jɛ yieen deet. Mëë ya dɛl ɛ guär ɛ thurbil. Kä ci riɛŋkɛ caar. Cuɛ riɛŋkɛ piny kɛ ɣöö la dhim cop ɛ thurbil. Mëë wä cop kä Gɛthim kä Gambela. Cɛ na thiec ɛn ɣöö tɛkɛ thurbil mi ci dɛl ɛ guär. Guäth ɛmɛnɛ. Ca thiec ɛn thurbil ɛmɔ cɛ wee kärɛ ni cop. Ca jiök kä ji̱n cup i̱di. Cɛ wee wuɔrä kɛ ciök kä yɛ päth. Cu bulith jiök kɛ la nyuuri. Ma wee la thuɔ̱k. La dhim ji̱n ɛn walɛ yɛn ɛ kuäär Region 12 kä Gambela bia jië. Mi thurbil ben kä ciɛ bɛ lat ɛ thuɔ̱k ɛn gua̱a̱th in cɛ lat. Cä dɛl guɔ̱r thi̱n ɛn ɣöö dee kulɛ cop ɛn jɛn kualɛ kui̱c ɔ. Cäŋ ëëdan cu Ithiopia naŋ cuɔ naŋ kä Region 12. Cuɔ nööŋ kuäär wec cuɔ wä ŋi̱i̱c kä riathɛ. Ɛn walɛ ɛn jɛn in ci Ithiopia cɛ nööŋ muc mi di̱i̱t. Ɛ ɣän yɛn ka nuɔ̱ɔ̱rä. Tin kɔn in guɛc yɛ wur mi cɔal i̱ Malith. Kä thilɛ mi go̱o̱rɛ bia luɔ̱k ni jɛ. Ɛ ɣän la dhim carɛ kɛ wei. Ko̱o̱m mi luäk i̱ ram mi dee wei lër kä duɔ̱ɔ̱r. Mi ni ji̱n bäärun lër inä kɛ. Ɛn ɣöö ji̱n Tuut Gatluak. Ɛ cia jië yɛn ɛn duɔ̱ɔ̱n ja̱a̱n i̱ mi naan. Bɛ ja̱a̱ŋ diaal bɛ lɔ jɛn jakä tɛth kɛ ji̱. Kɛ ɣöö kä kɛ jiäk kɛnɛ Salva Kiir. Ɛn ji̱n i̱ la go̱o̱rkɛ kä ram mi go̱o̱r ɣöö bi wec lät kä. Bi nɛy diaal bikɛ lät kä gɔɔydiɛn. Ɛn ji̱n in ëë kuɛk kä Tanzania mëë thi̱t tet kä puur ka mi tekɛ cuali ti jiɛn da̱ŋ rɛw. Cäŋ ëë ca jiɛ kumɛ wecdiɛn. Cuɔ luɔc duel gɔ̱rä. Cuɔ ta̱a̱th cieŋ. Cuɔ jiö ci ga̱a̱c bi nyɔ. Kɛ la dhim mi ci Kuoth i̱ ca ti ji̱ tet. Kä cɛ wec Tanzania cɛ ca nɛy di cär. Ba gɔɔydu ba rial kä wec. Ɛ ɣän nɛy ri naath banɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ram mi la dhim dee wec lɛr kä duɔ̱ɔ̱r. Ɛ ɣän ji̱ Tut Gatluak ruac ɛmɛ la̱r yɛ ji̱ kɛ ɣöö la dhim wut in la cɔal i̱ Malith Dɛ̈ɛ̈ŋ. La dhim ɛ ram mi go̱o̱r tiɛt wi̱c. Ɛ ɣän ruac ɛmɛ la̱r yɛ ji̱ kɛ ɣöö la dhim ci cop kä mathawa wec min latdɛ kɛɛl yɛn ɛ Salva Kiir. Ɛ ɣän bi ga̱a̱c kɔŋ bɛ te kɛɛl kɛ yɛn i̱ ciaŋ amä cäŋ kɛɛl, shukran.